Jualnya ngomong ini bukan urat ini. Yang 26 jual ini. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Menjelaskan mukadimah ya. Kitab ini kitab Hayati Sahabat. Hayati Sahabat itu kitab 3 jilid. Jilid pertama tentang aqwalur Rasulillah ya. Tentang mulai syahadat, zakat, puasa sampai jihad. Terus jilid kedua tentang sejarah sahabat. Terus jilid ketiga ini simbol wajah ini. Ini jilid ketiga tentang mawaidu Rasulillah. Mawaidu ashabihi. Mawaid ini jama'i lafaz mau'izah. Terus niku masalah-masalah kula milih niki karena waktu nggih milih sing Sayyidina Umar kalian Ali. Jadi ini cuplikan-cuplikan tentang nasihat-nasihat sing dijawabkan dening Sayyidina Umar di sini. Terus kitab niki muktamad. Artinya muktamad niku dulu ketika Sayyid Muhammad baca kitab ini. Guru-guru kula nggih mau kitab niki terus pas kula teng Mekah Sayyid Ahmad ya ngaji kitab niki. Jadi kitab-kitab yang bisa dipertanggungjawabkan di napa kitab-kitab mutaakhirin tapi mutabar indah ahli sunnah. Kula waca ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal khatib. Boleh 62. Wa akhrajal khatib wa Ibnu Asakir wa Ibnu Nasir an Sa'id bin Musayyab qala. Wa doa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu linnas sama niyata asrota kalimatan. Wa doa ngekekno dasar untuk meletakkan dasar sapa Umar bin Khattab linnas mari manusa sapa wae sama niyata asrota ing 18 apane kalimatan kalimah 18 fatwa. Hikamun kulluha utawi kabeh 18 iku dadi ana hikmah kulluha kabehane sama niyata asrota kala dawuh sapa Umar. Ma'aqab taman asabuha fika bimisli antuki Allah. Ma'aqab tawara iso ngekei sanksi sira man ing wong aswa kang maksiati sapa man Allah ing Allah fika ing dalem sira. Bimisli antuki lawan sepadane yen tono ati sira Allah ing Allah ing dalem Afrika. Wadok lan ngletakno sira amro Afrika ing posisi dhuwur ala ahsani ing atase posisi paling apike Afrika. Hatta ya siaka jika teko ka ing sira misangi Afrika apa perkara ya dibuka kan iso menangno kan iso yakin apa maka ing sira. Wala tadun dalan aja nyangka temen sira di kalimatin kan kalimat. Kharajat kang mentopo kalimat min muslimin saking wong Islam aja kok sangka syarat ning elek. Wa anta halate sira utajidu metu sira lah maring kalimat fil khairi ing dalam keadilan. Kowe metuki mahmalan ing nggon tanggungan utawa nggon napa nggih. Nggon orientasi utawa nggon napa nggih, nggon pemaknaan cara angel mana dhewe. Nggih kuna maknane nggon tanggungan maksudnya nggon pemaknaan. Waman disapane wong arodo iku mentokno sapa man, mentokno maknane napa nggih. Napa nggih, berpotensi lho napa. Nafsu awak dhewe man Tuhan maring pro-pro curiga. Kala ya luman namung aja nyangka temen sira man ing wong ada akan ngeleki sapa man bihi kelawan islaman arodo. Nafsu adzona ing Mun kula maknani sitok-sitok. Sing niki sing kula tinau kula tak niki nembe pas jus 3 niku. Tinau saking 3 kula tempat pas teng Mekah. Terus kula teng Mekah niku April, sak niki April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Kula pas tinau kula pas jilid 3. Intinya ngene, Sayyidina Umar itu seorang khalifah. Ini perlu dicatat ya, seorang apa? Khalifah. Tahu preman yo tahu, terus jadi bendera Nabi kita tahu, kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah. Setelah jadi khalifah, hubungan sama orang lain tentu legal formal. Misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau tidak hubungan legal formal kan orang nakal dinasihati. Tapi kalau hubungan legal formal kan orang nakal harus diberi apa? Sanksi. Ini kemauan Sayyidina Umar dawuhnya tadi. Wadok amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min dumayah dibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek.
Wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarr. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk. Selagi masih mungkin dimaknai yang positif, fil khairi, gimana ini secara apa? Positif. Niki kalau tak cerita sing guyon riyen. Kulo niku bapak kulo kiai, kulo saiki ya kiai. Kiai kuwi sampe orang santri tua ora wae rapi. Kulo niku bolak-balik bangga-banggaan mbek wali. Santri ku nak seneng cawe wedok anak wong larat. Jarene. Kus kulo nabi rapi mbek anak wong larat. Wong tuwa kulo ora setuju mergo entuk anake wong. Nah, ngoten lak jenenge sombong. Padahal kulo niate taake cawe wedok iki mergo larat. Taake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi saat yang cawe wedok perawan larat ini ibadah, saat yang larat ini ibadah. Tapi nak dilakoni tentang wong tua, tentang wong tua itu dosa. Kita bulan kena, woi kumuli saat gue sepihak. Yo pancen saat be wong wajib, tapi gue aja beda ikut tok. Gue nak rapi sama, itu saat wong tua, bertuang tua mesti ketemu rumah tua, penting orang wong suka. Ada santri kulo sing nangis tuh kan. Iya, bisa akil lah ya sepihak. Tapi subjektif. Kira tidak marah, itu kan pergalatan Pak kita itu. Tapi kira saat wong tua. Mergo kira untuk kira, wong tua ora pensiun, paham ya? Mulane padha. Saiki misale ana santri seneng jatuh, dewe ora mesti sombong. Anggap ae bantu wong tua benang kan. Mergo numpang mah. Lho boten iki ceritaku. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Tadi nak ana santri seneng wong surga, anggap ae pemen siapno wong tuane. Anggap ae bantu wong tua. Lah nek saiki santri seneng camarat, anggap ae dinurani saake wong larat. Jadi bener terus. Bener. Paham ya? Nah, ana kiai tertutup kata mutu kamar, anggap ae dari maksiat. Asing ketemuan beruang, anggap ae perluasan dakwah kok. Iki urip mboten apa. Paham ya? Kemudian ini cerita itu Sayyidina Umar. Wadok amro atika ala tani. Posisikan dia posisi terbaik. Kemana cara bahasa gampangnya husnuzoni cara romantis dari agama adu kayak syukur apa? Ya kayak mau kepekuan lagi ya. Yo paham tuh. Ya itu kali yang mereka bodoh. Nak santri didik dari latihan ikhlas. Nak latihan santri nakes dari wah manfaat itu merambah. Enak terus. Didik dari ikhlas nakes dari apa? Merambah orang tahu biru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini pun Nabi Nabi Dawuh yang populer. Adaban diambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khairun. Asal dengan imannya pasti semuanya baik. In asobat gunakma syakar. Maka anak khairun. Wa in asobat darra sabara maka ana khairan. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga baik. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai tadi Nabi yang terkenal Dawud sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten Dawud idraul fudu dabis syubhat. Fa innal imam la ayyuh fi afil afwi khairun min ayyuh fi afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberikan sanksi. Fa innal imam la ayyuh fi afil afwi khairun min ayyuh fi afil uqubah. Kalau ketemu Ruben sampai cawe itu Ramadan, mungkin nyongkokku dekne dakwah terlalu husnudzon. Tapi husnudzon keliru ora ono kitase. Paham ya? Husnudzon keliru ora ono. Tapi nek husnudzon keliru wah Ruben selingkuh, bahaya. Paham. Husnudzon iku keliru, iku ora ono kitase. Tapi nek husnudzon keliru ono. Bisa itu jenis Pak Innal Imam la ayyuhti afil afwi khairan min ayyuhti afil hukum. Kalau nak bocah mlete bunga-bunga. Kowe kusnuzon, mana saya iku sami syukur over. Syukur tapi napa? Over.
Aduh ya buka sarap. Kuwi apik. Di bangku darah ini jadi stres malah turut. Dulu patah kasus-kasus zaman masalahnya. Lah saat ini uang itu penyakit itu. Lalu kalau ngaji ini tak niat itu, kalau istighfar. Saya itu ngaji tidak pernah main. Kalau ingin ketemu beberapa tokoh yang Rembang, karena Wahai Pilkada. Rembang ini Wahai Pilkada juga ada pelantikan menteri tadi. Sekarang uang bersumpah. Kiai yang lunak-lunak yang ngomong dari kira pengalaman. Orang-orang Jogja. Yang keluyuran dari kira mafia. Orang itu bener. Itu setan. Orang yang ngomong apa? Jadi guna-guna Pak Mustafa misalnya fatwa, kiai kira pengalaman cara Jogja. Dan kalau cerita itu kok gitu doa mafia. Orang kok bener. Akhirnya orang apa? Setan. Yang ngomong apa? Setan. Gue momen di khusus loh, saya guna agak tutup, kita itu agak meluahkan cakrawalan apa? Kalau kaki kote orang kan ini kok naik apa? Nawab ya tenan di karwat. Duko sedikit. Kulo niku ingin ketemu beberapa kiai, termasuk kiai langit, orang-orang yang khusus yang soleh di kerja santri kata. Kemudian kulo nunang. Menjadi ini penyakit paling setan gak mungkin gak ada ulama kon selingkuh terlalu jorok, kon selingkuh terlalu apa? Tapi ulama digoda tahasud itu dimulai dari suudzon, dari dimulai apa? Nah saya kita kan pikir ini kalau nyontok sing kasus nyata saja dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa kalau dalam kepentingan al-jar kuat tadi ketika kiai dengan cakrawala luas tentu punya wacana dakwah yang luas termasuk punya sekolah yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat jurnalis. Lalu nanti yang khusus akibat yang musolan yang miring, benbudune itu ya tutup hilang, paham ya? Terus kadang ngapain jamaah dicentongi dewe, dimami dewe. Khusus dia ikhlas, tapi prestasinya dengan tongi dewe imami. Sing tak pengaruhnya gede, tapi pejabat juga gelap, donatur mafia, gitu apa? Gelap. Terus nak, kue tunggang kan gak ada yang benar. Sing gede wae ke mafia, sing cilik mbak ora pernah. Lah kowe dhewe posisi ning. Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Kan sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu. Sing ekstremis dari Arab bil hikmah. Engko sing bil hikmah dari zaman ra pemberani. Kan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud. Karena dari situ Umar, wadu amro akhi ka ala ahsan. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kalau aturakan. Mereka ini menjadi fitnah. Ya, ini menjadi apa? Fitnah. Nah, kalau nu anggere esuk di sinau, jalu di sinau. Mungkin agak setengah itu mesti kalau tempat. Mungkin baca ini udah mulai ngulang sana. Ngomong gitu. Ya iya lego. Jadi kan maksudnya ku piye? Maksudnya piye? Kan yang pasar kok ngapa? Nak mulai tarik kok masa tenang tangkemmu. Ulang-ulang omongan kan tengah tangkemmu. Atas nama ngalim itu layak mulang ning cara. Atas nama awamku ya adalah anak-anak ning pasar terus mirune. Tapi jenengan kok kadang saya naik dhewe kan. Arep aku lha nak pengen gofur di bang. Kowe ora pangeran kok polisi ya. Tukang misap, tukang audit. Anak aku roe pangeran gofur gampangan. Mana sebenarnya kembun rokok. Aku mlebu swarga. Wedi pisan. Wah, sebenarnya negara rata sepuluh, nanti kayak utekem latih ambil hatim pokok. Itu masalah-masalah seri. Wado amro akhi kanopo Allah tahsan. Sekarang itu penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. Kata-kata jualan tak bagus ya. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kalau nu istiqoroh bolak-balik, gusti kalau nu saya ini khusus mungkin dari perempuan. Nampak dikumpul ke umum media. Cara umum media yang Jawa ini misalan kados dulu. Keluarga guru ya kados. Kalau ketemu putri guru kula nggih kaya dulu di jagungan biasa. Ketemu misanan di jagungan biasa. Kan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabi. Nggih to. Kategori napa? Kiai-kiai dina muslimat juga ajnabi ya. Dina padat itu hukum, jelas itu ajnabi, haram dilihat, haram dinikmati. Bukan tidak apa malah harus dinamo haram. Atau alamat. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan.
Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe itu nakal. Nak takok yo ramah, nak dene duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong soleh gak didaya tarik, wong zalim didaya. Mulane Nabi tak dawuhnya kamu menghentikan anisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau anisa wong wedok. Maksude kon keduwe apa kon ngancani apa kon meknes ora jelas menghentikan anisa. Kula bolak-balik matur iki. Misalnya contoh paling gampang, kula bolak-balik matur. Nah ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi madun ya anak lagi seloneng, diwarai kiroati, diwarai ikro. Tak dirabi wong nakal, langsung diwarai domini. Padahal piawai dirabi wong nakal, mergo kadung gak dirabi madun. Piawai faktane dirabi wong nakal, mergo kadung gak dirabi. Jadi terpotong kita, pengen apa rabi? Bagaimana ini Gusti kula katut nakal, ulama cekal katut. Artinya itu memang masalah yang itu tadi repot menyangkut wong wedok. Iki kula diterangno hadis nang. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salasa, dari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan termasuk al mar'ah. Perempuan itu jabatan. Jadi bodoh bero gawarti itu harta tahta apa? Wanita. Kowe para jabatan para subhat. Ada jabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan, menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang tentang perempuan, tentang pornografi itu aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro syari? Iku mesti barokah politisi sing tidak mampu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh. Ana perda sing menentang apa pornografi. Mestinya wong katokan cekak yo bebas, dihanan tok ngene apa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun nggak nanti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik, mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, jika pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara itu orang kiai yang mau politik, ya itu tetap tidak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelap, paling tidak itu tidak akan dilindungi. Ini penting kolaborasi. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi raya laba atau margin laba. Lalu orang politisi orang ngarang anggaran ke masjid ke pojok. Orang ngasih lo duit, ngentek lo duit. Atau gaya pasar dan minimarket. Jadi gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Mari ketika ada Nabi, asyukmu termasuk di pangkat, nomor 2 perempuan. Perempuan gimana? Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan. Kados di Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongan kiai Gus Mek mulai lonte didakwahi mulai ora bener ya apa? Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gus Mek? Paham? Soal kita tidak wajib, tidak wajib, kalau masuk negara ini buatan wajib. Tapi memang masalah ini masalah sensitif. Gak parah di berawan selingkuh, gak coy, rana tidak. Jadi masalah harta, tahta wanita itu gak coy, rana tidak wajib, gak parah rawan dah. Itu sebenarnya jadi kayak gede, sehingga terkona rondo-rondo sering soal konsultasi. Yang pertama konsultasi hukum. Itu konsultasi nasib, kalau saya ini nangkap Mbak Malin atau bosan Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin ini. Akhirnya di istikharah, pasti salpo. Mulai dijaga. Saya kira orang rasa dari gede, rapati kroh. Lalu Nabi Dawud nyakang, an-nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan, ad-daulah, ar-riyasah. Ini perlu kolaborasi. Makanya sekarang maksud kula ngeten. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwah perempuan, kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Kalau kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Kiai dakwah itu syarat utamanya dalam kumpul. Wah,
Iya wae nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama bukan gelem kumpul. Iya kowe iso ngrubah lonten ambek daerah atau gelem kumpul kalau gelem ngandani. Gus Mek wae akrate bapak kula, dadi kula rahmat. Dia nak putra Nabi Hamid Pasuruan gajah Gus Nasib, lagi jadi gajah ketemu Gus. Bukan waktu warga, jadi ngerti. Memang itu masalah yang nggak pernah selesai. Kemungkaran ya mas. Zaman kali Jogo nggak baik wong nakal-nakal. Nah, pangking prone ambek wong awam darani syahadat dan sekaten. Darani kalimat syahadat, kalimat sekaten. Kalimat apa? Foto. Sampai secara bahasa saja Sunan Giri protes. Bukan dia wong pegawai Sunan Derajat napa protes. Sampai pas gawe wayang semul diprotes. Iku mangsa warasolotan boleh uzibah, boleh gawe gambar mesti dicek. Sampai Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip ndek gepeng ora. Jadi ke tengah-tengah. Nak wayang semul iku haram. Paham ya? Nah orang nganggo wayang ora ono media ada. Tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak gawe ukiran manuk. Manuk sing ukuran timbul itu apa dulune diketok. Mergo nek cekokan guru dari kau. Padahal dari aku mbah gepeng kau ora urip. Ora kok ketok mbah gepeng kau juga. Coba itu cerita, betapa dulu itu ada mediasi. Lo nanti cerita tengah sini, menurut teman gue jeling bola lima kalau nanti cerita. Aku ya di Tagus Tommy, saking PD ini pengiran nanti tampil Gusti. Lo nak ning swarga kancane sinten. Jadi orang kok takem di swarga ta ora. Kula nak ning swarga kancane Kodene kuwe dhewe, sak kelas dhewe foto mate ra pantes sama kancane. Mergo swargane BIP. Roken barang kan swarga kelas teras. Moga diatur. Mudune swarga liwat sabar. Kok liwat jalur apa? Sabar jihad ra tau. Infak ra tau, liwat sabar kok. Sabar ditedir ngono kok betah ngono. Akhirnya pengiran dijawab. Kowe itu kan nang swarga kancane si A. Oleh kancane Karmen kok jeneng Jawa. Barang dipuarani teng desa niku jebule wong melu kumpul wong sing nyabu-nyabu sing mabuk. Wong mabuk apa nang warung. Hari Abu Yazid balikan. Wah ngiti ki salah. Pas balik kanan dicelok sampai kiai sing kumpul nakal. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning swarga. Jadi cerita-cerita ilmu kan. Oke, tatakan. Apa bisa kakuan mbak ngomong? Yang sing minum itu, sing minum ini. Kalau betul dari minum, kalau dia biasa, nggak kopi standar. Ini gue kalau Jawa, sing separuh saat ini pun betul minum, pun teng masjid. Sing separuh itu gak dijenengan. Kiai formal karena bantu preman. Abu Yazid kiai formal, kiai mana tuh yang mana kiai waduh. Akhirnya Abu Yazid ngetokno keluargane. Anak buah kon delok wajahku. Nek ora tobat terus udah Abu Yazid. Wah, akhirnya wajah waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajahku ya. Begitu aku tobat. Jadi satu. Cerita itu berulang zaman Wali Songo. Ono Sunan Derajat Giri, ono kali Joko. Era sekarang, ono model kasus Kiai Maimun, Kiai Nawawi, wonten kasus Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nuwasap malah. Kalau sering keren ke Gusmi, cocokan kris bapak, waktu motor bapak ora seneng keris lah. Kedua ya bakat nopo. Rien jamaah mantap. Niku rien namanya pertama Jantiko. Jamiah anti koler ini kurian namanya tangibat. Kalau menangi geruduk-geruduk itu. Pak mulanya kalau bagi syariat lan yo mari di syariat itu orang lan jadi ini nggak jelas. Paham ya? Jadi ini nggak jelas. Artinya yang banyak ini bodoh bulan ini. Di pulau nu abang kamu supaya hormat, abang nggak jelas ke rumah tu hormat. Saya ini cerita. Wadok amro akhi ta'ala posisikan temanmu posisi ngomongin kok ora apik iki sampeyan saiki tak bedheki contoh paling gampang wong kuliah ning Amerika ning Australia cara lahir elek mesti sekuler mesti wong pasar mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane sama mahasiswa sing kuliah sing pada ora ngono sejarah santri nobarno wong Kristen nek ada kuliah beda ada Kristen kok Islamno pirang pangeran bawa arah ngono iku pangeran ra kena jiwa. Ya nyai puluhan tahun mesti lho di prestasi Islam wong. Dibocah cegaan malah di prestasi. Islam napa? Wong pangeran ku warai. Nah, aku takoki, lah hukume pacaran dhewe kok larang.
Lah, tapi nyatane kok mari itu hidayah. Lah hidayah itu pangeran, haram ke hidayah itu nang pangeran kan padha wae. Paham kan? Hukum pacaran dia haram. Nek dene Islam ngomong ya apik. Pacaran itu haram itu gak masalah kok. Haram campur ngeki hidayah nek cara pangeran mboten apa? Mboten masalah. Yo contoh gampang kula bolak-balik nyontokno. Nek pangeran ora kena dikandani. Ya paluma. Wong tukang jagongan ning dialan hukume piye? Elek wong nganggur. Tidak ada kecelakaan tercepat yang nolong mereka. Mau merantau di jalan susah loh kecelakaan. Iya betul. Pangeran lu warai, bagus. Mau merantau tukang jagungan di jalan negara kangelan bayar satpol pp. Itu ribuan. Tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, nama emergensi cepat tanggap. Paham ya? Sebelumnya orang polisi, orang aparat negara itu cepat tanggap. Itu pengangguran kasih. Ternyata itu ono hikmah yang nganggur jalan-jalan. Mereka adalah yang cepat tanggap, nah ono. Karena kepengiran dikandani gak roh aku. Mulanya kandani malaikat ini alamu malak. Alam gak roh aku. Aku pengiran Allah kan. Itu contoh-contoh. Betapa kita ini tinggal bersaksi. Udah menyesani dok. Nah pengiran Kuwasa, pengiran Rahman. Pengiran Umpun ngoten mau. Rata kakak tingkah. Rata monis tak nantinya tak ngomong dino haram. Karena hukumnya wong zina kok mesti tobat gimana mesti kadang orang mati diparingi itu. Hukumnya kafir dia haram maksiat. Tapi nak wong iku sing kafir kok gedenge ra kena iso wae kok berakibat kusnul. Kaya apa gedenge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, paling mateni saya sam. Tapi akhirnya diparingi kok tobat. Jadi kowe mesti bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir, itu uang bisa bro. Paham itu disebut lain salah kaminal amri nama. Syekhun awiyatu fa'alihim ayu azibahum fa'innahu. Itu pengeran kafir. Paham ya? Dengan saat ini mulai latihan gitu. Dengan sini latihan khusus. Latihan apa? Nudon aku butuh latihan. Tak rati serempi. Butuh apa? Barang apa kebutuhan latihan. Nah, elek pinter dhewe. Utang nek elek lho, tidak apik kok butuh apa? Utang nek elek tidak apik. Latihan. Elek ra tak palate. Tekun nek elek. Lah kula latihan belajar. Kuwi dia ditamu ngoten. Yo cilik sing serempi kok terus. Wah, nggih kebutuhan nggih. Saiki iki gede sak dinut, gak kena dinut. Nggih gede pancane pejabat terus duit tok. So iki gede harus diridani pangeran. Jago nggih, nek dadi cilik ora mesti ampun. Padha wae. Cilik gede harus diridani pangeran, cilik ya apa? Ora mesti. Tapi kan iki gede parek sifat, dia gede parek sifat, parek drengki ya men padha wae ya. Sifat kemarin rokok, drengki ya mari apa? Ada belum ya? Nah, tersinan itu aku. Aku orang malah gitu, jangan gitu. Aku tak pola buku. Cara aku orang gitu orang. Aku wong sufi, jadi radionya kan S2 itu. Jadi itu pangeran. Tak aku ngaji Quran ya paluma biasa. Mana ngaji Quran? Kitab yang bawa soal. Lah ngaji Quran kitab. Quran selalu ya paluma ya, wayah kuma yurid. Paham ya? Apa ya paluma? Ya paluma koni sapa Allah mak ngopo ya tak nang dikersakno sapa Allah. Terserah pangeran. Pangeran kok saenak dhewe, kudu saenak sing duwe dhewe rasa enak sing duwe diatur diintervensi. Ngangkat menteri ora diintervensi, apa meneh? Pangeran diintervensi. Enak bunga-bunga kanjeng Nabi ratem. Enggak ada buat dirimu. Jadi juga masalah di mana apa? Pengiran. Dan juga ada lepas. Pengiran di mana apa? Orang apa? Warga terus. Wadok. Jadi kita nanti nasihat dan wadok amro akhika ala ahsani hatta ya kami rumah jangan juga. Waman arada nafsu li Tuhan fala ya mana-mana sabil. Waman kata masirahu kanat al khiyarafiyah wa alaika bi ikhwani sidqi. Wa alaika lan netepono sira bi ikhwani sidqi kelawan kanca-kanca sing bener. Ta'is mongko urip sira bi aknafi ing dalam panduan-panduan ikhwan sidqi. Fa inna hum zinatan sirrafa wa udatun fil balad.
Wa alaika bisidqi wa in qatalakan. Iki mulai ekstrem nasihat Sidina Umar. Wa alaika bisidqi wa in qatal. Wa alaika lan tepono sira bisidqi lan kejujuran. Wa in qatalakan. Tenan contoh iso mateni mbok kejujuran ka ing sira. Wala ta'arrud, lan aja nyinggung-nyinggung sira utawa marek-marek sira. Kamu kata ta'arrud kata anak jali iki baik dikon tunggal fima ing dalam perkara layak nikang ora penting apa. Wala tas'al amma lam yakun fa inna fi ma kana syughlan amma lam yakun. Wala tas'al lan ojo takok sira, utawa ojo masalahno sira, amma sanging apa wae lam yakun kang urung terjadi apa mak. Mergo fa inna fi ma kana mongko sak temne iku ing dalam barang sing wis ana, sing wis terjadi, syughlan iku wis ana kesibukan. Amma sanging apa wae lam yakun kang ora ana apa mak. Ben keduman kabeh sing pindah sisi finali sing pindah sing nampak. Mun jenengan mengira cukup begini. Kalau ada semulai wa akhrajal bihaqi. Wa akhrajal bihaqi an Ali bin Abi Thalib iki. Sing pun kemane. Wa akhrajal bihaqi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala. Dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng dadi khalifah. Niki nasihat Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar. Jadi Ali dereng khalifah, Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku dinasihati Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin. In sarroka antal haqqa bi sahibaika fa'aksir al-amr. In sarroka lamun gunggahno ka ing sira. Apa antal haqqa yen ton nyusuli sira, maksude berposisi sira, sederajat sira utawa napa nyusuli sira bi sahibaika. Umar, nak kowe kepengin derajatan kaya kanca loromu, rupane Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar. Nggih, maksude sahibaika sinten Kanjeng Nabi mbek sinten? Abu Bakar. Fa'aksir mongko nyendak sira al-amal ing angen-angen. Kowe nak angen-angen bakake, sukakan tingkah. Wakul lan mangano sira diunat sabu, aja sampai warak. Wa aksir lan nyendakno sira al-izar ing sarung. Iki jamaah tabligh PKS. Tingkrah. Iki dalile jamaah napa? Warfak. Sinkronisasi. Warkok niki sing ditiru wong suci. Lha ngono kan bakat khalifah. Warkok lan nyuwek sira alqamis ing jubah. Dadi nek klambenan wis setengah tuwek, setengah rusak. Wah, nggih sing angkel-angkel sik setengah kali. Warkok al jubah apik kan nyuwek. Ben ora kedu kesini. Sandal ora oleh anyar wajib lan jare sira anak lagi sandal. Dadi klambine suwek, sandale suwek. Macem warkok alqamis masjidan itu lagi talak di lima, lagi itu dua posisi, itu di derajat kayak Kanjeng Nabi kayak Abu Bakar. Sekarang orang kelas nakoni. Ini nasihat Sayyidina Ali sing Sayyidina Umar. Kada pikan. Wa akrajabun an fil khilya an alin radhiyallahu qala. Iki cek nasihat Sayyidina Umar. Laisal khairu ayyak sura malu kawawala walakinil khairu ayyak sura ilmu. Laisa ora ana apa al khairu kaapian ku ayak sira ento ake apa malu kadunya sira wala dikalangan asih. Walakin al khairu tapine kaapian ku ayak sira ento ake apa ilmu ka apa ilmu sira. Wa ilmalan gedhe apa ilmu ka apa nyepuro sira. Dan iki sing badhe kula terangno sing iki. Masalah jahit sandal jahit apa nek kuat dilakoni nek ora ya wis. Sing orko mlarat merasa diketokno wis ketok. Maksudnya nak jadi khalifah tidak sombong labine tuwa lan aku ora usah tuwa wis ketok melarat. Dadi ora usah tuwa ben ketok melarat. Kan yo ketok ketok. Yang penting iki wa antu bayan nas ibadah sira. Wa antu gaya lan yen to bangga sira. Untuk bagani sira anak ing manusa ibadah sira. Kelawan unsur ngibadah ning pangeran. Iki lakoni tenan yen sampean kepengin selamat dilakoni tenan. Mudah beribadah ini saat ini penting. Wau kula nerangno pokoke dua isi. Iki wong Islam kelangan masalah husnudzon. Mergo dhe penyakit napa suud. Nomor kali hilang kebanggaan terhadap ibadah. Sumari wong Islam hancur hilang kebanggaan terhadap napa? Lah wong kiai bedino iso asik mbek maca tafsir, maca tahmid. Lho kena SDC kok bangga. Kena bupati napa? Mukruli tamu nek mergo kenal bupati gubernur. Santri ini ya podo ini bangga bagi ini mergo diswani bupati gubernur.
Harusnya orang Islam itu latihan bangga mergo nglakoni ibadah. Mubah itu kebanggaan. Kebanggaan tidak sombong, bahasa Arabnya nama mubah. Niki kelangan, kita niku kelangan. Lho kula mulang ngeten kita. Kula kelar salat subuh bangga. Kula seneng ngres Quran bangga. Kula mboten krana drengki. Umpama suatu saat kula ditekdir kenal presiden, mboten ngarah bangga kula tambah kaya bangga kula kenal santri. Nah, sampean ngomong, itu kan utopis. Tidak bisa. Orang yang tauhidnya kuat itu jelas bisa. Sangat bisa. Nah, orang itu berarti kumprung. Berarti orang pati Islam ini. Perlu dibaptis mana? Misalnya ngeten nggih, tauhid itu dilatih dengan ilmu. Misalnya kula misalnya sing kula ngalami sak kula. Kula niku nate di kakak waktu bupati. Kula setiap saat iso kenal bupati. Tapi kan iso dihitung misalnya. Lho Gus gak iso tenan Gus wong ra bangga kenal bupati. Lah nek ra iso, justru bangga wae nek ra iso men tak terang. Carane gampang. Aku iki wong alim sing sering maca Quran. Misale aku eling, saiki aku berpijak ning bumi iki. Aku eling, kebutuhanku mendesak detik ini adalah bumi. Aku bisa nafas biar oksigen. Kebutuhan saya detik ini juga pada oksigen. Aku bisa melihat karena mata. Kebutuhan detik saya ini pada mata. Dan itu semua kaitannya dengan Allah. Rabe SBJ, Rabe JK, Rabe Buka. Tentu aku akan teringat terus setiap detik bahwa Allah yang terpenting. Bagaimana mungkin aku bisa bangga dia ada memperdetik otakku ngono. Warasem. Wah, ya nak ngono yo iya lah. Lah iya yo kowe latihan ngono malah takok. Wong dilatih ulama malah takok. Takem. Paham? Wong kena hijab kabeh ngono. Sampai jagal wong kenal presiden ra bakal kenal. Wong kena hijab, wong kira kena hijab ki biasa. Yo ora, tapi dia nanti keliru drengki jenenge. Paham ya? Nanti keliru jenenge apa? Drengki. Kenal Wajib Bagwa, kenal Menteri Rabanda drengki jenenge napa? Tapi orang yang keberadilan Allah tinggi tentu mudah sekali, tidak bangga mudah sekali. Sekarang juga kita butuh bumi tempat saya berpijak. Saya butuh oksigen tempat apa? Karena untuk saya bisa bernafas. Tentu dengan kehadiran itu kan presiden nomor sekian, menteri nomor tiga, bahkan bodohana yang nomor sekian. Lu kalau itu gagal, iya. Mengenai Quran itu ngelatih. Kul aro'aitum in asbaha ma'ukum koran sama ya'tikum bima. Iya, misalnya setiap saat banyu sing dadi rahmatku tak cah. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsakana apa? Rizqa. Kita didikte. Iya, misalnya setiap saat gas yang maringi rezeki kuwe, rezekine kita. Sehingga intimidasi Quran ini ngelatih wong kok rezekine mbek Allah Subhanahu wa taala. Iku tauhid iso dilatih bil ilmi iso. Ya misalnya kalau diterbit kenal menteri pangan misalnya, wes ora usah menteri kesejahteraan rakyat. Misalnya aku saiki diterbit kenal, pakar setahun, umurku saiki misalnya 40 tahun. Aku ya tahu marung kayak kancaku ya suwun. 40 tahun ra kenal caiku ya wis mangan ya wis malah aku bodoh kalau ada dekne penting. Dia itu tidak pernah penting dalam umur 40 tahun saya yang masalah. Kalau saya kenal sak jam tak agak penting pintu-pintune uang barang tak jam anyar agak penting ngalano sing 40. Nah, iku aku diutek ta diutek. Mulane dari ditinari kul hal yaskamil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wong-wong sing iman tem ya'lamuna anna amruna biyadillah. Ya kaluma biasa. Wa anna umuruna biyadillah kul man biyadi malakutu kulli. Iku ya'lamun wal ladina la ya'lamun. La ya'lamun ya iku mau kenal menteri baga, kenal bupati iku layak lamun iku. Paham ya? Lu gede nggak oleh, orang oleh enggak? Enggak, untuk kita gede. Gede gelap duit. Buatan selama ini pulau jaga kayak utopis. Apa mungkin ketua Rabaga kenal menteri, kenal presiden? Mungkin sekali. Bagi orang mukmin sangat mungkin. Lu pulau kamu sering cerita. Pulau ngutusan bupati nak tengah paling kapal dengan sebut. Besar tak arani gedeng pejabat di ora dene sering ndongakno pejabat tapi tak arani seneng ya Pak diundang gak tau. Kalau diundang bokus kali-kali rawuh ke setengah acara bupati. Cara nopo. Nah acarane pergo seneng kiai, iki gedeng rebang wis. Aku ning kono tampil sulam, mate rapati ora gunane. Ana arep teko, ya mulang kiai ora. Harus dinilai dulu wong tok wong anggur. Mesti gali puasa dan begal malah ibadah apa? Orang itu harus melatih diri. Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih bil ilmi.
Napa bil? Bil ilmi carane ngerasain ngoten nggih. Contoh paling gampang ngoten nggih. Sekarang misalnya Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi nak donga pas tahajud tak mesti ya khaliqas samawati wal ardi ya fatiras samawati wal ardi. Iku nak kanggo wong sing hadir tenan sadar. Bumi ini setiap detik, setiap saat bisa diguncang lewat gempa. Bisa dibelah lewat kosfu, kayak kasusnya padang bumi membelahnya. Dengan begitu saya sadar, ya Allah, betapa rentannya saya. Karena setiap saat bumi bisa hancur. Dan detik ini juga saya butuh bumi tempat saya bersih. Saya sekarang butuh oksigen. Kalaupun oksigen melimpah, saya butuh kesehatan paru-paru saya untuk menghisap oksigen. Butuh kesehatan hidung saya. Walhasil fi kulli hal saya butuh jenuh. Akhirnya mau kita mulai Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Ya, umpama keberhadiran Allah begitu kuat, terus itu kenal menteri dia biasa. Ya biasa, ini biasa banget. Saya bukan tidak pernah ketemu menteri, pernah saya satu ruangan ganti dia. Dia biasa mau standar. Kalau tugas saya kerja, kalau tugas saya sebagai ulama, itu sudah biasa. Ini senang kalau nasihati si Binali. Wa antubariyanat ibadati rabbik. Ibu Umar masih dari khalifah. Marko ibu bangga, marko ibadah, ketemu. Lan banggamu kadang-kadang menurut itu bariyanat. Saya ingin bangga juga kenal saja. Lho kula mboten arep kula ralat. Jemben umpama wala-wali zaman kula ketemu menteri kok. Ki biasa. Artinya biasa nggih biasa. Lah senenge seneng. Padha walau ditamu rugen ya seneng kula wis ya kok tamu rugen ya seneng, tamu menteri ya napa? Tauhid itu bisa dilatih, kebanggaan akan Allah itu bisa dilatih. Dimulai dari hal-hal yang kecil yang kita setiap saat itu. Misalnya oksigen, bumi tempat kita berbicara. Mana pengiran es budrak terus ngendikan sopo sing sombong, sing gak nampa kodok kodok. Waliat terus minta kita mahi wardi. Wes metu cuma gon bumi ku cuma gon langit. Waliat tuh program siwai kono boleh pengiran dia, pengiran muntung, pengiran dia. Itu dari pengiran dia sombong. Mudah sekali. Mulanya ini penting nasihat. Wa antubayan nas bi ibadati rabbik, ya. Tadi gua kenal ketua partai wis seneng ra karo. Nah, ini tergantung keluar warna rombongan fit. Tuan boleh menikah antar bosok. Itu debangga betul cerita. Mergo dari ibu pernah keluarga. Nah, jawaban dulu ya. Tak ada bagas syukur ya Pak. Tak bangga nyombongnya aku ya rugi. Aku rugi sih. Aku sebagai kenal pengerat, lalu bagai lama kok. Sama ini orang apa? Ya tapi pulau bakat keramat, tapi tak ada di wedi itu orang mutung. Ya keramat itu penting. Jadi ulama itu keramat. Umumnya orang keramat tak ngamuk orang. Ibu, orangnya mutung. Nah keluar gue, orangnya tobat tuh. Lha ternyata kudu dilatih, tauhid kudu dilatih, paham ya? Kudu dicelup meneh dibakti. Cara ning Kristen ora banyu kuning, Islam yo wonten Israil iki dicelup. Subhanallah wa man ahsanu minallahi napa? Sibah. Iki ku namane sing ora dicelup. Tauhid kudu sering dicelup. Ya dicelup ulama kok dicak, paham ya napa? Ya ulama pun piale di ulama ora tapi kan mati. Tiba ngomong sopan ora jelas blundrunge. Sibghata wa man ahsanu minallahi napa? Itu dilatih, carane latih iki katene kul atuhajuna nabillah wa wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amal. Kok kowe bantah urusan pangeran iki? Masalah pangeran wis benar. Cek cara ibadah salah lah ya Allah tetap jadi pangeran, ibadahku salah lah ya Allah tetap jadi pangeran. Kok mbok tak bantah piye? Pangeran dadi pangeran wis final. Kul atuhajuna billah wa wa rabbuna wa kue kecewa be pangeran, yo pangeran jadi pangeran. Ibadah salah yo pangeran tetap pangeran. Ibadah salah yo pangeran tetap. Mulane wong Yahudi ditantang dong Islam. Kul atuhajuna nabillah wa wa rabbuna wa rabb. Ya podo ibadah kita lihat. Kula gajiran bahwa pemakhlukan kita itu wis final. Takdire makhluk nak duwe karep jarang ketampe. Ya wis apa. Lho kula niku dadi utang di masalah, tapi kon ngelok kok. Ya biasa misalnya diutang kepengen nyaur di masalah kepengen selesai. Tapi kalau nak dulu gede kalau kepengen selesai. Tapi potongan makhluk ya mesti selesai. Ya biasa. Gak kesempatan lah. Oh, gue lah tahu kepengen dari orang tadi gede pengaruh.
Lan wiridan tertinggi nak cara hikam ilahi ana yo ana anta yo napa? Anta. Wiridan hikam ngono ana wa ilahi ana wa anta ilahi ana wa anta maksudnya Gusti kok makhluk kula Gusti. Nah, dadi pengirane jenengan ya wis. Mana dari Abdul Qadir bareng naik sudut kan. Ilahi anta wadun sama wa ana wadun fil ardi. Jenengan ning dhuwur Gusti. Nah, tebih kula ning ngisor ya wis. Wis padha kita. Ayo tiru, wis becak. Sing jelas iku ana satu ulama, gampang-gampang ya eling bumi, eling oksigen. Ya kan ya tak sih Pak, itu jenenge tau. Padha urip ning kene seperti pangeran yang perantauan ya kok pangeran padha. Urip ning kene di masalah ning kono ya ono apa? Masalah padha. Mergo masalah itu gawat dadi mak. Pangeran lagi gawat masalah gak jadi rivalitas. Mulasari ta? Mulasari. Paham pangeran napa? Mulane wiridan sing tenanan wa antu bayan nas di ibadati napa? Kamu harus bangga. Ulang-ulang bangga. Wong kula nak di masalah ekonomi. Di masalah ekonomi kok musyawarah mbek bojo kula. Ajeng ngaji bojo kula teng ra karuan. Dari bojo kula niki kula cerita nikmat. Kula mboten nate terus jenengan semeneng kok pas mulang. Sak urip-urip kula paling seneng pas mulang ngeten. Ngono bareng lagi sempurna. Yo. Maka aku kula mulang iku pokoke paling jos. Kula mulang iki tak anggap paling marem pengiran pas mulang. Mereka mesti bener deh. Empatnya ini bener deh. Maksud empatnya itu selingkuh ya raiso mulan. Empatnya ini korupsi ya raiso. Pas mulan di korupsi. Jalan ya raiso pas mulan. Mau pas bener. Saya ini mesti pas bener. Mau kue deh. Mama rawat ada. Mau dia kue deh. Mau setengah kali deh orang kepikiran pokok kepikiran. Lo sedang siapa itu? Gus, uang seratus ada nggak kesenangan itu sombong. Leung sing nglakoni dhewe ora rasa sombong ngene lho. Dene nggak mau ditabu sombong wis udon salah dene. Wong aku mau seneng kok oper senengku ngono. Lah karo dene kurang pegawaian hukumi aku. Nah, dene ngerasa bener, kontrene aku patut be aku tak sombong dene ketawa tuh. Marah sing rek bledek dene. Wong kudu iso bedakno. Sing sombong tawaduk sing ora bil ilmi. Tawaduk dengan tanda kutip ora bil. Misalnya kasus kula sowan ning gone kanca akad. Orang mangan sik. Mergo aku yakin dikai mangan. Iku jenenge ora sombong. Iku sing bener. Ambek sing sopan tapi kurang ajar. Mangan sik ora mesti dikai mangan. Pangeran luwih seneng sing sombong. Misalnya kasus kula. Kula nu mboten kepikiran blas ben uripku piye ra kepikiran. Gusti zaman kula cilik berangkang ra iso golek dhuwit iso mangan, menawa saiki jaga ra iso golek. Nah, zaman aku cilik buah ini dengan pinter ngeki aku mangan, saya kira pinter. Buang kune, bang kune. Dan orang tawaduk kadang kan ini. Rezeki wae pengiran kadang rezeki ekonomi lah, kadang ekonomi ra mesti iso mangan, kadang rezeki lah, kadang rezeki nane. Pengiran ora seneng ono ngurus-urus mikir niku. Mergo kurang ajar, jenenge napa? Tawangane tawaduk tapi kurang. Pengiran luwih seneng sing ngono iki. Gusti zaman kula lahir ra iso apa-apa jenenge iso ngekeki mangan mune cek gadah iso bodho di barak panas yo. Kowe jujur ae kok kira. Oh, paham yo. Pengiran paling seneng nek ana wong tawakal mal ismam. Ismam membagi buta. Lho kula mboten nate lho terlintas ning Yogyakarta iso ngaji iso mulang. Lan mulai riyen kula yakin. Gusti jenengan nitipno ilmu Quran teng kula. Kadung nitipno jarekan mulang. Mesti ana sing tak ulang lho dhisik kula yakin lho. Yo ora tau donga. Lah kalau titip ilmu pengiran masuk ke pulang. Lah ana tiga sing diulang nggak pengiran keliru teori ini. Lah kula yakin mesti ana sing tak ulang. Gampang. Ku yakin pol lan tak yakin. Ora usah foto, ora usah tirakat santri-santri mboten ada. Momen kontak kula be pengiran Gusti jiran sedia surat sing nglampahi. Mosok ngomong mulang ora ono sing di. Kutia. Lha iku jenis sopan. Wong kudu ainul yakin ning gone ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh kemah. Mamang sing kerep bener. Kalau nama mamang sudah dalar mesti ditombol mboten ansa. Ya dikata sini tengkam mboten ansa. Mesti ditombol, mesti pangeran nompo. Nah sampean kuwatir salah carane ngeten cara sikap. Gus tapi ibadahku kan mesti bener. Nek ora mesti bener mesti ditampa pangeran. Kowe cara mikir do ngono.
Ibadah ora bener, tapi Allah itu zat sing paling tukang nampa ibadah. Perkarane pangeran. Dong nggih pancen kok. Wingi kan sampean kula ulang hikam. Ru'yatul taksir fi ibadah minasyirkil kufur. Pangeran kancanane nglatih ngeten. Rabbil fir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Gusti kula ini jenengan sepuro, bukan karena kita layak di sepuro atau karena istighfar kita benar kepada kita tidak benar. Kita mantap di sepuro wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Jadi kita itu sudah ada ujungnya. Nak kowe mantep ditampa krana ngamalan wae bener kudu dene ujug. Kita mantep ditampa mergo Allah khairur rahimin khairul ghafirin. Lan kanjeng Nabi nak ngate donga kan ngoten. Rabbi ini dalam tunasi zulman kabira wala yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli fa innaka khairul ghafirin fa innaka arhamur rahim. Bukan mengisnatkan ke kita, nangis tantane awam ta? Kudu ya, man kula yakin anu yakin, itu kula disepuro ada. Nah, berarti jenengan mantep bener, orang mantep bener, mantep pengiran itu bener, ora tau pakai sawah. Paham ya? Kula yakin Gusti nek sifate jenengan khairul ghafirin itu tenan. Ngono tok kula sebenarnya mati kula nggih yakin nek sifate jenengan arhamur rahim itu tenan. Dene kira pati yakin ya wonten bitak semriku. Nah, kula pun yakin ora tapi jadi delok desain redaksi Quran dan hadis itu sami. Rabbi fir warham anta khairur rahim. Bukan karena kitanya benar, tapi karena Allah khairur rahimin khairul rahim. Kemudian dosa itu orang yang kita nak merokokasi pinter. Pak ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la ya'tahu aku rabbi. Manusia ora sampah, lalat kecil. Cara film-film Cina manusia lalat. Pak ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la ya'tahu aku rabbi. Kamane pangeran di gedung tingkat. Kamane pangeran di gedung mewah. Ana semut cilik nang akal. Semut cilik tak budi-budi ke semut ora ana pengaruhe ning rubuhe gedung tang adeke gedung. Mulane jarene hikam manusa kadare sepira. Kok nganti dekne dosa ora sepurane pangeran akeh dosane dekne. Maksudnya dosane Musa tak akeh-akeh ora ana pengaruhe. Fa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la ya'tahu akurab. Manusa itu jeblae kok sepira kadare bujur kok nganti dosa sing pangeran sepurane ra dia kan mau semut cilik nakal gedung mewah. Mbok berdibatan kok sik senam, sik pencilaan, sik ahli desli, sik ahli kungfu, dak nganti teng bebono gedung. Pak, wong sing nakal semut cilik nang gedung mewah. Lah nakale Mustofa ning bumi iki kok semut cilik nakal ning gedung. Ora ana pengaruh. Kok nganti kira mantep pengirane pura iku. Mengane Abu Nawas tunggu terakhir donga nggih ngoten. Yunubi misu adadir prima. Saat itu kata Yazal jalani. Alasannya kayak ngotot. Ilahi lasilil firjausi akhlak wal aqwa alam naril jahim. Tapi alasannya kan ngotot. Ya Allah, ketika dosa saya banyak, saya tetap yakin kalau ampunan engkau lebih banyak. Burda dia mantan penyair, dia juga orang enggak benar. Tapi ketika dia tobat dia ngotot. Ya nafsulah tasnati min zallatin al-umma innal kaba'ira fil ghufranikal lama la Allah rahmata rabbi fi ayat muka ta'ti ala hasabil isyam. Kadang rahmat Allah taala diketokno malah lewat wong sing maksiat. Maksudnya lewat maksiat ngeten iki. Nah kanjeng Nabi mlebu swarga iku wajar. Wong Nabi ora mlebu swarga. Saiki Umar mantan preman pasar ukat, mantan pembunuh diparingi tobat ya akhirnya mlebu swarga. Wasi mantan pembunuh Hamzah ya akhirnya mlebu swarga. Mulane teng hikam wonten cerita sing kula nut nggih cerita. Ketika ana wali donga teng Multazam, ya Allah selamatkan saya dari dosa besar maupun kecil. Kalau sini wali orang arah donga juga. Jawabe pengiran enak. Nak kowe ra dosa, fa enak ada ghufran. Lah sifat ghafur ku ra ngantuk. Namun piye di sifat ghafur. Kalau kula dadi kiye kusuk teman-teman yo mau. Lah wong awam iso manfaatno gopure pangeran aku kiye ora iso. Goblok ta piye? Kon untuk teman-teman mau. Wong awam iso manfaatno gopure pangeran kok aku ora iso. Mau kadang kok kowe udah protes. Kulo mboten ada salat tahiyat masjid. Ya ada kan kok kurang ada. Gus kulo tak kenting-kenting mboten ada kulo. Roh dengan salat tahiyat masjid. Yo pentingnya kiai ngene sira ana wajib tak lakoni. Ora ana wajib bersama.
Mereka kalau gini nek mati gue pernah pangeran, ada maksud tuh natasiat yang foto tenan, sebab dia foto. Dia orang kesel dia pulang kiai, baju gue nyemak babak, mau bariku mulang yang sarang, kok terus wopo tenan. Karena maksud ibadah kan kesel malah putus asa malah rakaru. Anak kue bangun rati akan masjid, urip rumah sapi sawah, jumatan bisa nek kata dia apa? Itu tiru, tapi mesti bener ya. Jadi aku rata kayak masjid kita harus paling kejarannya agak kuat. Maksud itu lagi ngoten, wong awame manfaat kok urip pengira. Moto aku kiai ini oh. Lah aku mau, ya terus wong awam nomor. Bondo de karbo ya. Pokoke ana ilmune. Lan jare Nabi sementing sudah gede wae. Jare Nabi isan iku asal ilmu. Sudah gede kok mateni wong dina. Wong sing gede-gede ae ora titik-titik karo mata SMS bodohi karbo ora karbo. Bener Islam ku enak lho wong. Modern asusi uang berlebihan. Sudah gede mos itu cili ngarapani wong-wong astagfirullah. Umpama ora ana wong ngrasani iku ora ana aljar kuat takdir, ora ana kebenaran sing terkuat. Baru kae lonte tabu, baru kae wong kecangkeman. Lho kula nate debat tenan ambek kiai khusus. Kula matur nggih. Acara kula pangeran gawe wong kecangkeman sing bae gedhe. Umpama wong teman kabeh kok jenengan dunya berusaha. Loh sekarang lonte menjadi tabu karena masyarakat kita ekstrim, bahasanya itu lonte. WTS, wong penyakit masyarakat, ada wartawan buka penyakit apa? Umpama wong bahasanya sopan kabeh, lonte darani wanita harapan gitu. Itu ya tahu. Iku ora takdisul matiat, barang elek ora dijorotno. Padahal ciri utama Quran itu wala takrabuna innahu kana fahisyata wa ta'a. Ciri utama Quran nak elek elek, istilah fahisyah. Masyarakat kita ini juga baik. Nak darani wong nakal lho. Sehingga dengan sendirinya ada pengadilan sosial. Umpama wong sopan kabeh. Sing lonte ra darani lonte lah kadang tuh kadek tompo pengira. Wo repot. Mulane hukum ya hukum tapi yang sedang berjalan ku nek mati iku kersane pengen. Hukum memang sing ape anteng ning omah, tapi wong ning dalan-dalan yo iku kersane pengiran. Nyatane ana kecelakaan mereka sing memberi pertolongan. Wis saiki sampean tak percaya. Wong sing ra keluarga kiai, ra keluarga santri, wedi hamil di luar nikah, wedi omongane masyarakat atau di kiai. Wedi omongane masyarakat. Paham ya? Dianggap pertolongan, dianggap artinya bahasa kasarnya masyarakat ini positif. Mana kalau bolak-balik matur, kalau nate motor tentang riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, la taku musta'ah hatta la yuqala fil ardi li dzalil antazun. Bagian ayat Allah itu tidak akan mencabut barakatul ardi selagi wong dolim tidak darani itu. Jadi kita harus tetap kita arani logik bahwa kita punya harapan dia juga dia. Tapi bahasa untuk yang dolim tetap kita katakan dolim. Meskipun tentu ada dakwah bil hikmah. Mergo nek itu ora rusak. Kiai dibeli mau piro lho. Wong anti lonte piye masyarakat mergo ngecap Mau anak kawin di luar nikah di anak itu anak dadah, anak haram. Itu sobat ibu itu ditompo tobatnya nak ismat dipateni anak. Ngomongane masyarakat yo keliru lah tapi temen-temen wong gak ada nanti hiro gue keliru Allah. Temen-temen gak ada wong nanti. Itu penting ra iku lah. Lah nek Allah ngomongane masyarakat keliru meneh masyarakat sampeyan kiai ngomong yo keliru, ora keliru ora usah. Bukan paham. Soal akhirnya pengane keliru kalau lah penting wong dadi anti. Mergo kok anake diarani anak napa? Ini penting kula aturaken. Ini waduk amro akhi ta'ala. Dengan demikian kita punya tradisi apa yang terjadi di masyarakat itu bagus. Mergo kabeh kita antuk ono ono. Kita tengandani anak-anak ning dalan-dalan, kita tetap santri ora ning dalan-dalan. Tapi nek Allah negir wong di dalan-dalan yo kepen. Nyatane mereka orang yang cepat ana kecelakaan. Nah, orang kecopetan dan mereka orang tercepat yang memberi pertolongan. Begitu ini kapan-kapan di pakat malah. Kalau terpakan juga. Wala yakillah amalun kitabwan. Wa kaifa yakillu ma yutaqabbal. Ini termasuk. Wala khairu fid dunya illa li ahadi rajulain.
Rajulun adna badam pan tawa yudari kudzalika bitobati. Aw rajulun yusaru fil khairat. Lan iki sing kula atrapi. Wala yakilu lan ora dadi sithik apa amalun amal si takwan ing dalem amal sithik lan takwa iku aja anggap sithik. Wa kaifa yakilu hale kaya apa dianggap sithik apa ma perkara yutakok dalu kang den tampa apa ma. Bagaimana mungkin amal sing ditampa mbok anggap situ. Ini penting kula aturaken sampai ono amal-amal gede kenyepelane amal tinggi. Pun iki nganti material kula niati ben menangi malam Jumat. Jadi ngaji ini berakhir menangi malam napa? Niatan. Kula contohaken. Sak top-top Menko Kestra sing diplot mensejahterakan tak? Itu umpama untuk sumbangan 50 juta, misalnya saiki gak untuk sumbangan Menko Kestra 50 juta misalnya. Umurku saiki 40 tahun, lagi duwe 50 juta. Aku wis tau urip 40. Mungkin pas kelahiranku diutangi tonggo 20.000. Mungkin dhisik aku gak cilik ibuku ra iso mangan, isane mangan diutangi tonggo beras 20 ki. Sebetulnya amal-amal kecil ini yang menopang kehidupan. Masyarakat Indonesia mayoritas uripe kok utang kok tulung pinulung. Ora komen kopi. Tapi saiki Jokono era proposal gampang, UKM gampang, wong sawangane hubungane mek pejabat bang lagi dirang di. No, lagi dirang. Lah nek iku ditampa pengenan dadi amal sing gedhe. Saben kula niku bolak-balik matur kampanye teng Budi. Saiki akeh wong silau mergo sering untuk timbangan besar. Padahal hakikat yang menopang hidup kita ini hal-hal kecil. Saiki misalnya Abu Rizal Bakri sudah bergede. Anak 4 kelahiran sing nulung tanggam sing di sepeda motor, utawa tanggam sing di mobil sepak, mobil elek. Orang arah kowe ngenteni emergensi ditulung fasilitas negara. Paham ya? Bujum dari kelahiran. Sing iso nulung tanggam sing utangi 50.000. Orang kan ngenteni menteri kesehatan. Mulane dari definisi wate fayatil lumaita tokal bagaimana kamu anggap kecil sesuatu yang bisa keterima. Paham ya? Yo diterima Allah, yo diterima sing terkah. Mulane iki definisi seorang amir mukmin wate fayatil lumaita tok. Biar gak ada keangkuhan ya di antara kita ana napa? Dan ngakoni fungsi sosial yang berbeda. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bagi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi kitab wal hikmah wa yatina. Wa salli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala qalilika Ibrahim. Allahumma barik lana fi dalam hidayina wa ta'limina wa ta'allumina wa mu'afatina barakatan minka wa ma'sumatan minka. Wa barik ya Allah fi ta'limina hatta nursidan nas wa nursida ummataka ya ila tasbihika wa tahmidika wa takbirika. Wa anta radin anna ya Allah lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ba'da ridha ilahi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azim sultan la nuksi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik subhanaka ya Allah bihamdika wa 'adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimatik Allahumma ja'alna musabbihin wa hamidina lakum muftakhirina bika malika ya Allah hatta nahya wa namuta ala dhalika wa anta radin anna wa anta wa innaka yaghfiru dhunuba la ilaha illa ya anta ilaha la yusra rahma anta khairu rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wa sallam. Mas, ngaji ini tetap akad kalian malam Senin. Kalau mungkin dulu betul ngaji, kalau mau apa? Kalau ini ngejan misalnya itu di Jakarta. Jadi ini biasanya apa? Kalau memiliki akad, terus ngawasi akad malam Senin, malam Selasa panjang. Cuma kalau ini mau izin melalui di Jakarta, nanti kita betul ngaji urai. Kita mikir rahasia angel, tapi ini mutamat. Mungkin kasus kita asin, kasus nomor dua sakit pasti. Lorian itu baca tentang. Lalu zaman pulau sarang dia nanti ngaji.
Pas kula teng Mekah ya nabi. Kalian saya Ahmad Fikrani dan kitab-kitab niku kitab itu. Jadi akwalun nabi si napa iki Islam niku terus sirah. Nomor 3 niki khutbatun nabi. Ya khutbatun nabi wa fawaidun nabi. Niki penting khutbah ini mereka kadang khutbah itu sangka analisis, sangka tukang analisis. Tak mboten pelaku sejak. Rasane ra ben. Segala wong ora tokoh muni, anggere mbek tamu sing ramah, anggere mbek sapa sing ramah. Nek ora rasane tokoh ora iso ngomong. Ora rasane nek sing diramahi malah lama. Nek tokoh ora rasane. Ora apa? Nek tokoh yo enak ae ngomong. Sampai contoh sing apik. Jajal ket dadi tokoh. Sing diapi ra seneng ngaji. Ora tau diapi ngaji tenan. Mane cara guru kula nek nyai ngaji pirang taun, kan ora rasane kiye khusuk. Kan nek dicere ora rasane santri nakal lomo, santri tergemet. Mana yang bersama udah tirakat ngomong, mereka sering tebak-tebakan keliru. Sering tebak-tebakan apa? Keliru. Jadi orang Jawa nggak enak ngomong. Nah, ada santri yang tergep, yang seneng. Dibeli yang tergep buat masjid, ada aturan. Paham? Orang yang ngakal, lo mau aturan. Kamar ini suatu tidak tergep di kamar. Gue ini roh gue santai orang ketemu tetap bina. Nanti ngakal kita yang jalan, temudi, gue tidak tahu boleh no. Apa kan pulau tuh no, saya nggak tahu tidak tahu. Saya jangan ada rasa tidak dijai. Ini masyarakat di ngoten. Orang wong tua masuk di masjid, nanti dibangun nyumbang kader loh. Tidak tahu jamaah kadang nyum. Rasa jadi tokoh kaku asing pun. Mulanya dari guru gula, dari bapak. Wong pinter ngomong bergerak tokoh. Nek tokoh ra iso ngomong. Tebak-tebakane sering macet. Rasane mlacete. Terus iki setengah lebaran iki rasa salaman mau wong desa. Maksudnya sing di omah kan digoyo. Masuk ke dalam.